kõige väiksem see kuradi Rapala, mis ta oli? Ma veel mõtlesin, kas sa saad... Oba, ma veel mõtlesin, kas sa saad põhja kätte sellega. Nüüd on ikkagi jämme sul. Ei ole kõige peene. Ja näe. Oi, kafaarikuga. Ilus. Mul on ta ka olemas, aga ma ei... Ei raatsin teda panna. Ma ütlen nii sügis, kui sul on käepust siit palanud. Ova, pritsib. Vaata ära võtta, ma võtan neile püttiga. Ma aitan nüüd püttiga, see on samasega. Jah, ta ei taha ikka väga võtta lihtsalt. Jah, keevasti võtab. Läheb ainult nii palju. Selge, ei ilus. Sinna on kõva pooldis kilo.